Hai teman-teman, di video kali ini aku bakalan ngebahas tentang slime. Bukan ngebahas sih, aku pengen ngebuat slime. Bahan-bahannya itu SPBU dari merupakan singkatan dari Stasiun Sunlight, Pengisian Bahan Bakar Umum. Namun bagi masyarakat umum, SPBU sering disebut sebagai Sampo pompa Lifebuoy. bensin atau meningkat singkat menjadi Gak apa-apa, samponya apa aja. Sendok, Pada saat berada di SPBU memang ada larangan tempat, untuk menggunakan ponsel ya guys. Kenapa? Soalnya nih guys, gunting. handphone itu mengeluarkan frekuensi tinggi dan mengapi guys. Sekarang Biarpun percikan api kecil, tapi kalau udara udah kita tinggi di bensin ya. gunting samponya. Oleh percikan api kecil guys. So, tetap hati-hati ya. Kalau tadi hiasan dinding dari kain flanel, masih ada nggak Kalian apa-apa, like guys. dulu ya dan subscribe channel aku. Kalian bisa membuatnya sendiri di rumah guys. Ikutin aja tips dari Kak Violin ya. Kita pakainya segini Alat dulu, tambahan dikit dibutuhkan guys. dikit Jadi dulu, kalau oke. diketahui, benang warna bawahnya, bunga, dan daun artifisial. Paku ukuran 1 cm, lalu pensil dan penggaris. Kita tuang samponya ke dalam wadah. Dengan menggambar kopinya sesuai pola guys. Lalu pasang paku sesuai dengan pola yang udah kita gambar deh. Dengan bantuan palu sedalam 0,5 cm guys. Oke, tuang semuanya. Tapas dulu ya. Oke, kita ngasih dua inian. Nah, kalau udah kayak gini, kita kasih sunlight. Kita jangan banyak, guys. Terus kita aduk. Ini udah agak-agak mengental gitu. Udah padat. Aduk terus. Tadinya aku pengen bikin jiggly slime, tapi karena nggak ada bahan-bahannya, jadi aku bikin ini aja. Terus aduk ya. Ini udah mulai mengental. Kita pause dulu ya. Nah, aku ngambil samponya lagi. Tuang ya, sedikit-sedikit. Udah, nanti kita tuang lagi. Itu kan udah agak mengental lagi. Udah hampir jadi. Terus aja diaduk. Dan kasih lagi. Aku pakai 3 sampo ini, maksudnya 3 saset kecil gini. Terus kita aduk lagi. Tuh kan udah mulai mengental nih, bisa nih. Tuh kan udah agak mengental dikit gitu, dan wanginya juga enak banget. Terus saja terus diaduk.
Sekarang kita masukin freezer ya guys. Let's go. Kita udah masukin. Oke, kita tunggu dulu ya 5 menit ya, sambil tunggu kayak ngebahas. Ini itu fungsi, ini aku dapat dari PT Sosro. Ini super duper bening banget. Berendil ini keras juga, udah jadi es, bukuin. Ini fungsinya untuk apa? Kalau jatuh kan gimana gitu ya. Jadi gitu. Sambil nunggu kita keren ya enaknya. Oh ya, kalian kalau mau bikin bikin slime ini, bahan-bahannya cuma ada sunlight yang mana aja, yang ini mau yang itu, ini sunlight, mau cuci piring, habis itu sampo Lifebuoy. Kalau enakan Lifebuoy sih, lebih apa gitu, lebih enak kayak gom, tapi bukan gom, sampo, lebih mengeraskan dan wanginya enak banget. Aku sering pakai Lifebuoy kalau sampo. Oke, kita tunggu. Oke guys, ini udah agak kayak udah mengeras. Oh my god, tuh kan udah. Tadi itu jelly. Ya benar banget, ini itu aku pernah nyoba di eksperimen gitu. Oh my god guys, gak terlalu lengket, enak banget. Tapi sedikit lendir-lendir gitu. Oke, kita taruh dulu di freezer. Tadi itu belum terlalu keras, masih agak-agak lengket. Paling kita nunggu 5 menit lagi. Oke, kita lihat. Kayaknya udah agak mengeras. Ya guys, ini jiklik gitu, tapi nggak dikasihin air apa-apa. Tapi ini dari sononya langsung kayak gini, gak terlalu banget. Terus kita aduk, diaduk. Oh my god, wanginya itu enak banget. Aku itu ketagihan. Ini udah agak mengeras. Ini jiklik tuh kan,
Coba kita pegang. Nggak terlalu lengket sih, tapi aku takutnya itu lengket banget nanti kalau udah agak lama gitu dimainin, jadinya lengket banget, lengket banget. Ikut guys. Ini enak juga. Iya tuh kan udah mulai mengeras kental-kental gitu dah. Pokoknya enak banget dah. Aku pernah bikin tapi pakai odol gitu. Kontak ini file banget pokoknya. Itu tapi kayak gini juga teksturnya itu kayak gini juga, tapi kalau yang itu lebih lengket banget dari ini, dan ini masih bisa dimainin untuk di kual gitu. Ini kita diemin 5 hari ya, bisa 5 hari, bisa 3 hari, tergantung clearnya itu segimana. Habis itu terserah kalian clearnya bagaimana. Kalau pengen clear kayak air, clear banget, cukup 5 hari. Kalau nggak terlalu clear, biar nggak terlalu lama, 3 hari aja. Nanti aku pengen masukin ke freezer 5 menit. Oke, cukup sampai sini aja ya. Jangan lupa like, subscribe, sama